ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «خيرت بين الشفاعة وبين أن يدخل نصف أمتي الجنة». Дие ихтияр кьуна Аллагьас кӀигоялъул цояб тӀаса бищизе. Бокьанани, МухӀаммад, дур бащдаб уммат кигӀан ратананиги хъел, къиямасеб къо чӀезегӀан кигӀаналда къадар бахананиги, миллиардал чан батананиги, дур умматалъул бащалъи алжаналъубе битӀизе къиямасеб къоялъ, яги бокьани дуца къиямасеб къо шафагӀат гьабизе дур умматалъе. ТӀаса бищи бокьара абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فاخترت الشفاعة لأنها أعم وأكفى». Дица тӀаса бищанила умматалъе шафагӀат гьабизе. Щай? Доб бащдаб уммат алжаналъубе лъугьиналда разилъичӀо авараг. ШафагӀатги гьабун тӀубараб уммат алжаналъубе бачизе бокьана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб шафагӀат гьабиялъ киналго гӀамги гьаризе, киназего гӀейги гьабизе рес бугелъулин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуб гьикъулеб буго аварагас: «أترون للمتقين», нужеда кколеб батилаха гьаб дица къиямасеб къоялъ гьабизе бугеб шафагӀат Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагьасул амру тӀубарал, Аллагьасул нагью гьелдаса рикӀкӀад чӀарал, цинги мажгитаз нахъе хьвадун рукӀунел, гьеле гьединал чагӀазе батила дица шафагӀат гьабулеб кколеб батилаха нужеда? Аварагас абулеб буго: «لا, гурила. ولكنها للمذنبين الخطائين المتلوثين». Кинниги дица дол Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе шафагӀат гьадинги гьабизе буго. Дица гьабизе бугеб шафагӀат буго мунагьазул цӀурал, хатӀа-гӀасилъиялъ жанир рачарал, гьел мунагьаз чороклъарал гӀадамазе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гурхӀелалъул хал гьабеха, хириял диналъул вацал.